Litémb yak Hilôlômbi. Di nla kobol i buk ini le témb ni kal le hala a yé i ke i homa u nlôl. Di nla kobol i buk ini le litémb yak Hilôlômbi ni kal le hala a yé i kunde leege biniigana bi Hilôlômbi inyu i kil hikokok. Jon litémb yak Hilôlômbi li nti we nsañ, gwéha, suhulnyuu, yi ni pék. Inyule u nkon Hilôlômbi woñi, li nti we pék i ôô bisélél gwoñ, yi ni pék inyu i bañ bee gwoñ, pék i sal bijek gwoñ, pék i nuñul bisélél gwoñ, bee gwoñ, ni bijek gwoñ ni nkoñ isi. Yi ni pék le, mut a yi loñge, inyule Hilôlômbi nyen a bi heg nye. Pék ni yi, inyule Hilôlômbi i mam ma mboñ ma yé loñge, li nti we libak li ngwélés, li mboñ we le u tehe mapubi ma Hilôlômbi. Yi ni pék i yi bok niñ yoñ. Litémb yak Hilôlômbi li nti we pék i gwélél mambén ma Hilôlômbi. Li nti we sôkbôk maséé inyule Hilôlômbi a yé nu a bé, nu a yé, nu a nlo ni nu a ba.